Hi guys, good morning. So for today's video, we're going to Underwater Sea Adventure Cebu. Ocean Park Cebu. Ocean Park Cebu. So, yeah. Ready na siya guys, pero ako wala pa ako ready kay makot Yeah. ko hair. So, I'm ready. This is my new outfit for the day, guy. I think it's very nice. Later. see you later. So, going down ako guys. So karon na nata diri sa Ocean Park Cebu City. So of course dito maglugay mo palit na tag ticket para magsugod na ta og adventure. Ocean Park. So guys, ana may diri sa Ocean Park. Grabe ka nito. Is it out? Wow, this is so nice, guys. Yeah. Why are you scared? Maybe they have wild gorillas. Oh my god, look at the big... Oh! What is... Ah, here. Wow, look at that. It's so big. Where's the chameleon hiding? Can you see it? I don't know, maybe it's not here. No, is it real? No, it's Ow. plastic. So karon guys, musulod na pud mi diri sa medyo kuweba-kuweba kuno haid. So naa diri guys, duha ni kabuok pero ako kabalo kung tinuod ba ni sila kay wa man gid sila galihok or kuan ra ni siya design. Nawa. Mura man gid siya tinuod pero wa man pud namilok, wa gid siya galihok guys. So bahala na sila diha. That is so big. Burmese python. Og sa diring dapita guys, na puros bitin man din ni diri ang naka-display guys. Nawa guys nindot kay color, na puti, og naa po siya mga pangalan guys. So kani sila guys pag gagmay ra gining mga bitinan ni pero kung maog gini makapak ni mo adsos di bull juga guys. So ayun lang gigpatuga-tuga. So first time na ako makakita sa tanang klaseng bitin guys, grabe. Nindot kay mga color. Og diring dapita guys, for hikap ra ni siya ani guys pero buhi gini siya guys nya. Mong wala jud ko hikap kinahadlo ko guys oy. Oo, gentle. This one? Ay, so cute oh. Hindi siyang doon. Hi. Hi. Punta tayo sa ibabaw. No, it's just a step. Wow. You can go inside, man. Yeah. Go inside. You want picture from there? Wow. think maybe
So manami sa sulod og soroy ning abot tapol mi diri sa gawas ug abi na ko diri sa gawas guys wala ni isda so diri man ko dapitan og galaway guys kay naglanto ko sa mga isda 40 manglag para nang tawa guys kalami na manggid prituhon kung pwede pa lang gid pangmaon guys ba isud sa kaldero no din isud sa kalaha din prituhon no grabe guys kanindot sus guys oh mura siya gutob guys no pero wako balong si pangalan ng isda kani po guys mapuko kailanin niya so karon naabot namin diri mo tuyok namin dito sa ubos kay mo ato mi atong naay murag aquarium underwater ba to ay humay crocodile here they are okay. Wow. Restaurant lang kayo. Salay food. Wow. Picture, 300 each pero okay na siya guys. Sa mga memories. Oh.